Mon a pas laparol avek Onorab Jean-François Ferrari. Onorab. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, Manm Lasanble Nasyonal e piblik a lekout, mon ti a kontan konmanse par dir ki mon vreman fyer ki mon'n fer parti sa lekip ki'n train sa bann zenn MNA ki isi lo sa kote latab, e mon konnen ki demen mon kapab mor trankil, larelev i la, e sa bann dimoun pa pou zanmen les tonbe. I fer mwan, Mr Speaker, ankor enn fwa gran plezir pou adres Lasanble apre diskour lo Leta Lanasyon. Diskour Prezidan Faure ti enportan dan sa sans ki in montre nou ki degre nou pei in pri dan bann kontradiksyon e ki mannyer nou Gouvernman pa pe trouv bann solisyon pou fer fas avek sa bann kontradiksyon e anmenn solisyon e devlopman pou nou bann dimoun. I annan 3414 carer ki pe kout pei 185 milyon roupi par lannen, me napa ni plan ni mwayen pou mwan ganny en youth officer pou distrik Mont Fleuri. Si sa pa en kontradiksyon, mon pa konnen. Nou pe depans milyon pou akonpanny bann dimoun aze ki pe kit sa later. Me nou napa personn pou akonpanny sa bann zenn, sa nouvo zenerasyon ki pe monte e ki pe bezwen gidans e sipor. Prezidan i dir lafanmir i pilye nou sosyete. Me ler sa bann menm fanmir i al rod sa sipor pou ganny en pti bout later pou konstri zot lakaz, parey mon'n war sirtou dan Anse Boileau anler dan banbou, zot ganny anvoye demen tanto. Tou kalite sistenm i ganny promet, parey sistenm pwen, me lalis i kontinyen vin pli long toulezour. Prezidan i dir i pe al konble plis later pou biznes, me anmenmtan son prop parti, sinyen par li menm, in pran plis ki 40 bout later Leta e zot pe refize rann. I annan en ansyen Minis ki'n pran plis ki 50 kare later e Msye Faure pa dir nanryen eksepte ki i pou fer plis konblaz. Ledikasyon i en katastrof, me i pran Msye Faure e son Minis Dezinyen ki toulede ti Minis Ledikasyon plis ki 40 an pou met zis en sel problenm automatic promotion lo latab. En zour zot dir ou lekol lekselans, lannmen zot dir ou lekol normal. Trafik lo semen in vin en gro problenm, me plito aranz transpor piblik, aranz nou semen ki deza egziste, nou tande ki zot oule fer de tinel. Gouvernman i dir i napa larzan pou fer baz Coast Guard lo en zil dan sid, alors i bezwen demann Lenn. Me i dir nou in ganny larzan pou fer tinel, konblaz, danm, eksetera. Mon pa konpran bann kontradiksyon. Gouvernman i dir i pe devlop sekter lapes, me plis enfrastriktir i ganny konstri lo Ile Soleil ki napa nanryen, napa okenn dimoun ki'n antre lo la, plis ki, me lo Ile du Port, kot operater pe fer biznes dan trou, dan labou, e PUC i dir pa kapab supply kouran sa bann biznes. Me ki kalite kontradiksyon ki nou ladan? Lalis kontradiksyon i sitan long, Mr Speaker, ki si mon pa aret la, mon pou ankor pe koze demen bomaten. Malerezman, nou annan en Prezidan ki per pran desizyon. Nou annan en Prezidan ki napa kontrol lo son Gouvernman, akoz in divorse ek son parti. Nou annan en bann Minis ki fer sa ki zot oule. Nou annan travayer dan State House ki pe fer kanpanny kont sa ki Msye Faure pe propoze. Napa nanryen ki sekre e travayer dan bann gro plas pe leak lenformasyon sekirite militer. Nou annan bann Manm Lasanble ki sipoze pe apiy proze zot Prezidan ek zot Gouvernman, me ki pe kanpanny kont sa bann proze e zot pe dir piblikman e dan sa Lasanble ki Sesel napa leadership. Nou annan Minis ki pe anvoy mesaz pour nou pa vot pour sa, pour tel ou tel proze Gouvernman. Minis ki pe anvoy mesaz. Nou annan MNA Lepep ki pe kriy no, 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 ler son Prezidan pe dir siport li. Onorab Basil Hoareau, i dir ki i pe egzers son drwa demokratik anba Konstitisyon pour eksprimen ki i pa dakor avek son sef. Sa i byen. Pour sanmenm sa drwa, se pour sanmenm sa drwa ki sa Ramkalawan ki ou war la pe asiz dan bor mwan, in lager pour 30 an. Pour ou. Ler ou ti per, ou ti siport SNP, me ou ti en pe per sot deor. Sa msye in sot deor pour ou. In ganny bate dan ou plas. In koze pour anpese, pour cancel sa bann viktimizasyon. Ou ou'n kale, me sa pa'n fer nanryen, akoz nou pou kontinyen defann ou drwa koze, ekrir e sante. Me selman Onorab Hoareau, demokrasi wi i en bon keksoz, me ler en Prezidan i dir en keksoz, son Vis Prezidan i dir lekontrer, son MNA i dir no, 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 son bann Minis i rakont en lot zistwar. Sa pa apel demokrasi sa, Onorab Hoareau. Eskiz mwan, mon pa en avoka parey ou. Sa i apel plito lanarsi, kakofoni, oubyen tre senpleman konfizyon. Pour diriz en pei, fodre annan direksyon, metod, linite, solidarite dan lekip, sipor pour bann koleg. Oli sa semen ki zot in dir nou zot in trase? Nou nepli war sa semen. Nou war 25 santye, sakenn pe fer son bout. Sa ki nou'n war, sa sanmenm se pa demokrasi, se konfizyon total. E i pa drol alors ki nou pei i dan sitan problenm e nou pe demande ki, vi ki zot fer, zot fek dekouver demokrasi, e nou kontan pour zot, zot fek dekouver demokrasi, zot ale al practice demokrasi, kit sa pei ek LDS, LDS a travay. Wi, Mr Speaker, leta nou nasyon se ki nou annan en Gouvernman ki dan en kontradiksyon total. En Gouvernman disfonksyonnel, en lekonomi paralize. E rezilta se ki nou pei pe sirviv par laverti. Nou lekonomi dan mal. Nou pe ganny shopping experience, me pri lavi i kontinyen ogmante. Nou pe rekomans war marsandiz esansyel ki pe manke lo letazer. Si mon rakont zot tou bann problenm ki pe arive kot STC, zot menm zot, zot pou vire, zot pou dir mwan ki mon pe kree panik dan pei. Akoz problenm i grav. Si mon dir zot zis enn, i annan 3 semenn pase, STC in bezwen aste diri, diri ki premye item esansyel lo zot lalis, premye ki zot bezwen garanti avek lezot marsan prive pour zot kapab met dan hypermarket. En? Labank Santral li pe donn warning ki nou balans peyman pe degrade. Nou roupi pe perdi valer e tou bann konsekans sosyal pe vin pli aparan. Wi, lo kote sosyal, tou bann endikater i dan lalimyer rouz e pe kontinyen degrade. Lo kote biznes, tou dimoun pe kriye. Labank pa pe pret larzan. Plito fer keksoz fasil, Gouvernman pe fer li pli konplike. Napa lenvestisman sorti deor, e ler dimoun i enterese, nou donn li sa ki mon pa kapab nonmen dan sa Lasanble akoz Mr Speaker pou met mwan deor. En bon legzanp sa paralize ki nou ladan, se dan nou por, Mr Speaker. Nou por ki parey poumon dan leker dimoun. Nou por kot tou keksoz, mazorite keksoz i antre e sorti dan nou pei. Se nou poumon ekonomik. Laba, sakenn pe ris son kote. Eski zot konnen ki i annan ki fer biznes, i annan konpannyen ki fer biznes prive, vann dibwa ek siman anndan dan por? Kot ou'n deza tande sa? I annan omwen senk diferan lotorite lo por. I annan Lotorite Por li menm. I annan SFA. I annan Minister Later. I annan Minister Lapes. I annan Land Marine. E apre i annan en pli gran lotorite ki par lao tou sa bann lotorite, e sa se Msye Glenny Savy. Li, mon fek dekouver, i ansarz en swadizan komite ki apel Development Committee. Kot tou proze dan lavil e lo por, i bezwen pas par li. I dan biznes prive li sa msye. Me i osi annan kontrol lo tou aktivite dan lavil e lo por. Sa i pa en sanzman. Sa akoz sa ki li sa msye i dir, sanmenm. Bokou dimoun pa konnen. Me pou met en twalet piblik dan lavil, fodre ganny laprouvasyon Msye Glenny Savy. Eski zot konnen sa zot? Dir mwan, kekfwa mon pa'n byen konpran. Lekel ki Prezidan Sesel silvouple? Reponn mon parol, bann kwiyer. Reponn mon parol. Lekel ki Prezidan Sesel? Semenn pase, semenn pase, Msye Faure in deside pour li ranplas Colonel Ciseau konman Sef Lotorite Por e in demann li pour retourn dan militer. Son lannmen, Msye Faure in sanz son lide. In dir li i kapab reste. Ki mannyer en Prezidan i kapab gouvern koumsa? Lannen pase, malgre tou sipor e tou warning ki Komite Zafer Etranzer dan Lasanble in donn li, Msye Faure in les pouri en sityasyon kot Foreign Affairs e son rezilta se ki plis ki 20 travayer kalifye e 2 staff plis senior in ale. Ankor enn fwa, nou'n dir li i bezwen met lord lo por, me i pa pe fer nanryen. Mon pa konnen si i pe esper LDS fer sa travay dan son plas, me sa pa en fason diriz pei. E mwan, ganny mwan byen kler, mon pa pe blanm okenn lot dimoun lo sa por mwan. Okenn lot dimoun. Ni Msye Ciseau, ni Msye Savy, ni Msye Adam. Mwan mon blanm Prezidan ki konnen i annan problenm lo sa por e i pa pe fer nanryen. Parey Angle i dir, ou konnen, ou'n swazir pour pa fer nanryen, the buck stops on your desk. Lannen pase, Gouvernman ti aprouv konstriksyon en cold store komersyal, 10,000 tonn pour konstrir lo Ile du Port. Sa ti pou ganny fer par lakonpannyen SAPMER, 49% e 51% pour Seselwa. Finansman ti'n fini gannyen e plizyer Seselwa ti pare pour envesti. Serten dimoun, serten bann operater lo por in blok sa linisyativ akoz zot ti anvi vol sa nide e fer sa biznes zot menm. Mon ti mont personnelman State House pour demann Prezidan pour entervenir e larg sa lenvestisman oubyen rod lezot fason, me sa lenvestisman i bezwen ganny fer. I pa'n fer nanryen. Selman nou annan en Gouvernman ki koz lo lekonomi ble, lo devlopman lapes. Enn ler mon le riye, me selman sa sityasyon i tro fer lapenn, i tro serye. Nou pa kapab riye. Sanmenm sa i annan lakoler dan sa pei. Mon ti anvi donn zot sa legzanp pour montre zot ki nou'n seye. Nou'n seye anmenn nou kontribisyon pour fer marse sa pei. Kekfwa mon ti bet, me mon ti vreman krwar. E kekfwa dimoun pou fer mwan demann leskiz akoz mon ti vreman krwar ki koabitasyon ti vedir travay ansanm pour benefis nou pei ek nou dimoun. Sanmenm sa ki mon ti krwar mwan. Mon'n monte desann State House e dan bann Minister pour anmenn mon nide, nide mon Lasanble, nide mon lekip, nide nou bann komite e nou kontribisyon. Ozordi, apre tou sa seye, Mr Speaker, mon kapab dir zot ki zanmen sa bann dimoun in serye. E zot pe kontinyen rod zis zot gen personnel e ki mannyer zot pou kas anba pour toultan reste o pouvwar. De keksoz, Mr Speaker, larzan ek pouvwar. Napa senserite, mon'n rode, mon'n fouye partou, me mon pa'n trouv okenn lonnekte, okenn senserite. Sa bann dimoun i zis pour zot. Full stop. Alors, mon pe pran sa lokazyon pour mwan dir avek Msye Faure, avek tou respe, ek son Gouvernman, ki kolaborasyon, koabitasyon in mor. E se ou, e se ou Msye Prezidan ki'n touy li. Pa vin rod nou ankor pour servi nou. Se zot ki'n ganny elekte pour fer marse Legzekitiv. Fer li, oubyen kile, les LDS travay. Nou, nou pe fer marse Lasanble Nasyonal e nou pou fer li avek determinasyon, lonnekte e senserite. Silvouple, pa vin rod nou pour anmenn zot pake. Anmenn zot Lalwa devan nou Lasanble, nou ava konsidere, si nou krwar i dan lentere Sesel, nou ava apiye. Si sa pake dan Legzekitif i tro lour, met ater, LDS i ava anmennen. Nou pou nepli aksepte ki zot dir nou donn lanmen pour redi saret, me ler nou get deryer, zot in mont lo saret e zis nou ki pe redi. Legzanp Assomption, Mr Speaker, i en bon legzanp. Ler Gouvernman ti dan problenm akoz James Michel ti pe vann nou zil, zot ti kriy nou pour donn lanmen, pour donn lide ki mannyer pour sorti dan sa latrap. Nou, bann gran bet, bann gran naif, nou'n fer tou sa ki nou kapab pour nou anmenn sekirite, devlopman, respe pour nou lanvironnman, proteksyon nou souvrennte nasyonal. Se sa ki'n gid nou. Sa in fer de komite monte State House Anse Panpan. De avyon plen al lo zil al gete. Wavel Ramkalawan pe argimante avek sa bann Endyen, pe sey konvenk zot pour dir sa fasilite i bezwen pour Sesel, i bezwen dapre nou bezwen, nou groser e i bezwen pour Seselwa. Nou pe rode menm pour nou pei nou. Me ler nou get deryer, nou war plan in fini fer, nou pa ganny lenformasyon korek, e ki nou pe ganny servi parey boulko. Nou osi dekouver bann manmoun ki zot in sey fer nou krwar parey ki pran en bato Coast Guard 3 zour sorti Mahé pour al Assomption. Mwan mon pa en maren mwan. Mon dir be wi, be si zot dir mwan 3 zour, byen 3 zour. Me si sa ti vre, si zot sitan dousman, be ki zot pou al fer laba? Zot pou al tay deryer bato lapes ki fer 10 ne zot fer 3 ne? Ki mannyer zot pou kapab tay deryer bann bato pirat dan nou delo? Sa se bann manmoun, sa i ankor en lot legzanp kot zot pa'n onnet avek nou. Kot nou, nou'n pran bann lenformasyon teknik e nou'n anvale parey nou'n anval pilil, parey nou'n anval en pilil, en latizann. Mon ti ava kontan dir avek Gouvernman Lepep ki sa i fer dernyen fwa ki zot servi nou konman boulko. Apartir ozordi, evite servi sa mo koabitasyon. Konmsi pa tro tro servi sa mo. Ok? LDS i dan lopozisyon e pe prepare pour li antre dan Gouvernman pour li diriz sa pei byento. Msye Faure in montre ki i pa pe ganny sa sipor sorti kot son prop dimoun pour fer sa louvraz. Alors, parey taler Onorab Gill in dir nou i pa kapab fer travay 10 minis. Si 10 minis pa pe travay, 12 minis, li pa pou kapab fer travay 12 minis. Be vre 12 minis pa pe travay. Be vre i pa pou kapab fer. Be poz sa pake ater, nou'n anmase dan travay. Si i pa kapab fer. Alors nou pe demann li, nou pe demann li pour rann sa baton. Envok Lartik 52A nou Konstitisyon e demann pep Seselwa pour vote dan en lot eleksyon. Ok? E les sa ki determinen travay, lepep i ava vote, i ava deside, si zot, zot ava al dan lopozisyon, zot ava travay. Mon krwar zot kapab fer en lopozisyon ase formidab. Anfen, en pe pa, en, de trwa zot, ava aret la apepre koumsa, bann bon anba laba fodre zot al lo training, me selman zot kapab fer en pe travay. Zot kapab fer en pe travay. Mr Speaker, mon'n koz lo sa zafer Assomption, kot in annan malonnekte ladan, e mon bezwen parey Onorab Arissol in dir, i kler. Nou, nou pa pe vote pour sa deal. Nou pa pe aprouve sa deal. Ok? E nou, kantmenm i annan deor ki pe kriye, ki pe dir taler deal la sanze, tournen, deal, sa deal nou pa pe vote. Si zot annan okenn keksoz ankor pour zot anmenn devan nou, anmennen, trankil, met devan Lasanble, lepep ava tande e nou ava get lo la. Me selman Assomption in kanmenm montre nou, in fer nou pran konsyans en size tre enportan ki nou pei pe pas ladan. E mon krwar, Mr Speaker, i mon devwar, i nou devwar isi pour nou lev sa size, akoz i vreman, vreman grav. Leader Lopozisyon in koz lo la dan son larepons SONA, e sa se rasis e zenofobi. E mon kontan ki Onorab Hoareau in soulev sa bann pwen. Dan bann dernyen zour, pour bokou dimoun Assomption ti nepli en size ni lanvironnman, ni souvrennte nasyonal, me en kestyon nou pa kontan Endyen. La i la ki mannyer ti'n vini. Sa Mr Speaker, i pa zoli. I menm degoutan. Nou Seselwa, nou pa ti zanmen koumsa nou. Nou ti toultan dir ki nou fyer sa melanz ras e kalite ki fer nou lidantite Kreol. Bann komanter rasis ki mon'n vwar e tande i fer mwan onte konman en Seselwa. Pa nou sa. Pa Sesel sa. Nou tou nou bann imigre lo sa detrwa bout ros ek sa detrwa bout koray ki annan dan sa losean. Nou tou nou sorti en landrwa. Avan nou ti annan zis torti ek krokodil isi. Alors nou pa kapab maltret dimoun ki sorti dan en lot kwen lemonn. Alors mon demande, kote ki nou'n al mal? Akoz nou'n tonm dan sa problenm? E mon a reponn sa kestyon. E mon krwar ki Onorab Hoareau in reponn en de bout yer. Me i pa'n met ledwa lo vre problenm. Nou'n al mal depi 40 an, Onorab Hoareau. Anba sistenm SPPF, nou Lalwa Limigrasyon in permet en kantite labi ki ozordi i fer ki Seselwa i ankoler. Sa ti ganny fer par ekspre, Onorab Hoareau. Pa ti ganny fer akoz ti mank en bout dan Lalwa. Ti ganny fer par ekspre. Anba Msye René ek Msye Michel, me plis anba Msye Michel, larzan e kote ou vote ki ti deside si ou pou vin Seselwa oubyen non. Laplikasyon ti bezwen ganny akonpannyen par en lanvlop kaki. E pli lanvlop i epe, pli ou bi ti mont pli vitman. Koumsa menm nou ti ganny en Tinizyen vin Seselwa apre zis en lannen. Tandis ki lezot ki'n marye, ki annan zanfan, ki'n fer plis ki 10, 20 an Sesel, zot ankor pe espere zot. Menm sa bann pret, e mon redir ankor, menm sa bann pret ki ti ganny donnen nasyonalite Seselwa, e ki mon ti dir dan sa menm Lasanble ki mon pa dakor. E mon dir ankor ki mon pa dakor, akoz zot in pas par lao lezot ki ti pe espere trankilman, e sa bann pti dimoun zot in ganny kit ater. E mwan mon dir, sa i pa kretyen. Bondye pa kontan sa bann keksoz koumsa. Me selman, se sistenm ki permet li. Se ler ou kriy en group dimoun State House, ou donn zot nasyonalite, san ki i annan okenn rezon pour ou donn li, sistenm ki move. Ozordi, sistenm i ankor la, i lo ka par ka li. Sistenm ti koronpi alepok, i ankor koronpi ozordi. E ler ou annan sa kalite sistenm, dimoun i abize. Larzan ek lenfliyans ki koze. Rezilta, ozordi nou pe vwar rasis kont Endyen. Akoz ozordi? Akoz sa fleo ki nou pa ti konnen in komans, akoz in komans kont Endyen? Larepons i senp. Se ki Endyen ki pli nonbre ki'n vin travay Sesel. Se zot ki'n pli konn manevre dan sa bann trou dan miray. Se zot, pour sa rezon, se zot ki'n kree, ki rezilta, anfen, ki a la sours en serten santiman negativite kont zot. Akoz tou le semenn nou vwar dan zournal, laplikasyon pour vin Seselwa, pour vin Seselwa, my father is Seselwa, my mother is Seselwa. Konmsi i vin en lasenn limigrasyon ki fer Seselwa ankoler. E parey Onorab Hoareau in dir yer, mon byen dakor avek li, si en dimoun i ganny nasyonalite par natiralizasyon, i pa vedir ki son bann dimoun, son bann siblings, zot osi zot vini otomatikman. Me selman, e la avek Lasonpsyon, avek trwa problenm avek Lasonpsyon, lanmok in deborde. Seselwa in per ler zot in tande ki i annan ankor Endyen ki pe vin Sesel. Mon konpran tre byen sa lafreyer. E mon krwar i normal pour annan sa lenkyetid. Me reaksyon rasis ek zenofobik pa zanmen zistifye. Ozordi, serten dimoun pe ensilte Endyen. Demen, pou annan rasis kont Sinwa, kont Larisi, kont Sid Afriken. Akoz bokou parmi sa bann dimoun, zot osi zot in profite pour zot vin Sesel. Akoz zot in vwar later i mou, e zot in vwar pour dir nou sistenm limigrasyon i parey en pannyen, e nou ti vwar pour dir nou annan bann dirizan ki pa konpetan. Reaksyon ki nou merit annan, se pour aranz sa Lalwa Limigrasyon. Annou aranz sa Lalwa. Bous sa bann trou ki SPPF ti ouver par ekspre, mon reponn, par ekspre, on a case by case basis. Dan Lalwa Limigrasyon, i merit annan zis en laport antre. E nou merit fer sir ki tou lafnet in bouse e ki tou laplikasyon i pas par sanmenm sa sel laport devan, kot tou dimoun i kapab trouve lekel ki pe antre dan nou pei. Nou bezwen aranz sa Lalwa, mon dir. Alors, ki bann mezir irzan ki nou bezwen pran? Nou pa bezwen al fer bann gran Lalwa. Aret vann nou nasyonalite, silvouple. Arete. De, fer kler ki mannyer dimoun i kalifye pour vin Seselwa. Setadir konbyen lannen ou bezwen reste, si ou bezwen marye, konbyen sa, ou ganny tan pwen, si ou ganny zanfan, ou bezwen ganny tan pwen. Fer kler ki sak dimoun ki natiralize i pa kapab anmenn tou son fanmir. Trwa, met en minimum lannen pou kalifye. Mete! Pa kit li ouver. Apre ou konnen ki dimoun i gannyen, mwan i annan dimoun i vini i dir mwan, i ganny apele kot Imigrasyon, i ganny dir, the President, mon bezwen dir pa sa Prezidan ki la, sa enn ki avan, the President has personally intervened in your case and has personally instructed us to give you nationality. Be Onorab Hoareau, ou dakor pa demokrasi sa, diktatir sa. Ok? Kat, tir sa posibilite kot si ou met gro larzan isi Sesel ou kapab vin Seselwa. Senk, fer kler ki toultan ki en dimoun ki'n pas letan lo GOP pa fer li kalifye ni en sel zour. Letan GOP pa kalifye, i kalifye zero. Rezerv serten louvraz parey i annan bann Manm in dir la, ki mon pa pou antre ladan, drayver, doker, skipper, entertainer. Pou Seselwa nou bezwen fer keksoz. Nou pa kapab fer li tro fasil. Konmela in vin en palto fann deryer sa. Konman ou bezwen dimoun, pop, met en pti advert dan Nasyon. E nou konnen pti advert dan Nasyon mannyer i ete. Zis zet sa dan Nasyon. Kote azoute avek fodre ou annan leksperyans Indian cooking, apre fodre ou annan leksperyans management, fodre ou annan en BSc. Personn pa pou apply. Pa met 3 zour, 3 zour anmenn ou pti advert laba kot Imigrasyon, ou kalifye. Set, aboli sa sistenm Certificate of Entitlement. Certificate of Entitlement bezwen aboli. Akoz sa i permet bann gro lotel ek lezot biznes pou fer vin nenport kalite travayer kan zot anvi, zot napa kestyon pou rann personn. E finalman, pli enportan, ki annan 25 an ki sa msye ki pe asiz dan bor mwan in dir, pibliy non tou dimoun ki pe apply e ki'n gannyen. Met zot portre avek. Nou bezwen konnen. Nou bezwen konnen. Onorab Basil Hoareau in dir sa, mwan osi mon pe dir sa. Sa i vedir i en keksoz ki toulede kote latab, fer li silvouple. I annan 25 an nou pe demande. De dernyen mo lo sa size silvouple Msye Faure. Nou nasyonalite i presye. Respe sa silvouple. Pa fer parey ou bann predeseser zwe politik avek. Akoz sa zwe i danzere. E rasis pe konmans montre son vilen grif. Okontrer, fer li en priyorite ou Gouvernman pou fer sa reform irzan dan bann Lalwa Limigrasyon e Sitwayennte. Pa les sityasyon degrade. Pran osi bann mezir pou sofgard serten lanplwa pou nou Seselwa parey mon'n dir. Seselwa pa pli pares ki okenn lot nasyon. Seselwa i zis anvi en saler ki permet li viv. E sa 6000 a 7000 roupi ki en anplwayer pe pey en etranze ki sorti Bangladesh oubyen Sri Lanka, i pa ase pou en manman, pou en papa, pou en zenn ki pe leve dan lavi, i pa ase. Nou pa kapab konpar ponm ek zoranz. Finalman, mon anvi terminen par koz lo sa bann gro proze lenvestisman ki Msye Faure in dir i anvi fer. Mwan i fer mwan per akoz sa osi i fer mwan mazinen pou dir plito get nou bann problenm imedyat, nou pe get bann gro problenm, bann gro proze. Mon pa konnen, me enn ler mon krwar ki sa lanons in zis enn pou soul nou, pou ebloui nou e kasyet larealite ki totalman en lot. Parey proverb i dir, pli en lalang i enorm, pli sa ki pe tann sa lalang i pli fasil pou li anvale. Ler Msye Faure ti koz lo en tinel lannen pase, enn de dimoun ti riye, apre personn pa ti tro port atansyon. La ozordi i vin ek de tinel. I vin ek senk konblaz. Nou a bezwen tande. Nou a bezwen ebloui. Be sa pa donn okenn lenpresyon ki keksoz i serye. Mr Speaker, mon krwar mwan ki sa bann gro proze i annan en lot bi. Akoz nou lo sa kote latab e avek sipor lezot dimoun lo lot kote latab, nou'n bous en ta trou nou. Nou'n bous en ta trou dan depans Gouvernman kot bann keksoz ti pe, kot delo ti pe koule. Nou'n fer bann voler, bann koripter, bann triker maron. La mon santi zot pe sey tournen e zot pe rod en keksoz zot poz zot lanmen lo la. Kekfwa pli fasil se sa bann gro proze lenvestisman. Kot apre ou pou tann 5 milyon in disparet, 50 milyon in disparet, 10 milyon, be 5 milyon dan 500 milyon. Be pa en gro, la ou la kot keksoz pou pase. Sanmenm sa mwan, mon get zis sa proze konblaz bann dernyen ki'n fer, e mon kapab dir ou Mr Speaker, ki sa fodre nou veye. Akoz proze konblaz in montre nou ki mannyer bann la in donn bal ladan, ki mannyer larzan in sanz lanmen. En? Nou konnen, annou pa al dan detay. Letan pe kit nou. Mr Speaker, nou dan LDS, nou pa pe dir ki tou sa bann proze pa bon. Me sa ki nou pe demande, se eski i lemoman pou fer sa bann zafer? Nou dir fodre envestir dan keksoz ki kree larises. Nou bezwen aret mazin parey bann pei kominis, mazin plito bann biznesmenn entelizan, fer bann biznes ki annan en return lo la. Finalman Mr Speaker, mon dernyen mo mon pou rezerv li pou mon bann ser ek frer zabitan Mont Fleuri. Mersi pou zot sipor. Lannen pase nou'n realiz mazorite nou proze e nou pou kontinyen sa lannen. Nou pou kontinyen travay for. Zis mon fer rapel Gouvernman enn ki nou pa'n realize e ki ankor lo mon leker. Sa se lakaz Madanm Monica Dodin, pros pou deboule e pou deboul lo lakaz lafanmir Benoit anba, akoz son miray i dan en leta. Annou aret fer li vir an ron. Annou fer en keksoz pou li. Menm parey bann dimoun parey Mervin ki pe sey rod en bout later pou li fer. I annan son larzan. Ed li. I pa pe demann, i pa pe mandyan. Mon pa konnen ki zot pou fer, selman i enportan ki nou arete fer dimoun vir an ron. Dan en lot kote, mon byen kontan ki mon bann proze in marse. E mon konnen ki bokou zabitan in benefisye. Erezman nou pa'n vin parey distrik La Rivière Anglaise kot tou bann proze i ankor lo pending. Bann voter laba i merit met Onorab Herminie li osi lo pending. Akoz in fail pou fer son distrik bouze. Si li i annan zorey Minis, zorey Prezidan, son bann proze i lo pending, be savedir in kas rikord Onorab De Commarmond. Akoz Onorab De Commarmond ki tou son proze in reste lo pending. E son masin koltar, omwen li son masin koltar in marse. Be ou'n fini kas rikord ou. E mon konnen poudir an 2021 bann la pou tir ou lo pending pou met ou out. Sa i kler. Travay dan Lasanble Nasyonal i bokou. E mon ti ava kontan pou mon bann dimoun dir zot an zeneral en size lo sa pri lavi, Mr Speaker. Mon pe koz pou bann ki pa kapab fer de bout zwenn. Mon krwar i enportan. Sa i ankor en konsern ki Msye Faure in dir i pou adrese. Me malerezman in fail teribleman ankor enn fwa. Pri lavi in kontinyen ogmante. E sel remed ki nou pe tande, ki mon pe tande dan mon distrik, sel remed ki mon pe tande lo radyo ler mon ekout Prezidan Faure, sel remed se mon tann en lapriyer ek marsan. Pa fer monte pri. Mon tann en siplikasyon pou bann marsan annan en leker pou Seselwa. E mon rapel Msye Michel osi ti fer en siplikasyon ek bann vander drog, ek bann Escobar. Pa detri nou zanfan. Pa siplikasyon ki sanz keksoz. Nou bezwen annan en plan. E nou bezwen met nou plan an mars. I annan okenn plan pou fer desann pri lavi? Si napa, dir nou. Nou, nou annan en plan nou. Akoz nou dan LDS, nou'n dir ki nou krwar e nou konvenki ki STC i annan en rol santral dan sa misyon. Ki zot pa pe zwe sa rol. E Msye Faure pa ase brav pou li fors STC pou reget son manda. Sa se pou asir disponibilite marsandiz de baz e meyer pri pou Seselwa. Forget about deodoran, lalimyer, dekorasyon, tiles, lot carpet, lot, lot. Nou bann prodwi de baz. Annou konpran detrwa keksoz silvouple. E sa i enportan ki piblik i tande. Komisyon kot STC, tou dimoun enkli lot kote latab, zeneralman nou aksepte ki i pli ser ki dan lezot landrwa. I sipoze laboutik malere sa. Selman i pli ser ki lezot landrwa. Sa nou pa kapab deny. Akoz? Leader Lopozisyon in donn nou de legzanp. Pri kouran ek lokasyon. 5 milyon par mwan. An tou, 4 milyon pou lokasyon, 1 milyon pou kouran. Ou krwar Sekar oubyen Jugnauth oubyen Ramgoolam i pou pey en rent 4 milyon apre pou vin fer biznes li? I pou peye li. Li STC i peye. I ariv 60 milyon par mwan, par an. Zis ek sa ta milyon progressive income tax in kapab met an mars. Apre selman pa bliye la, SPPF i annan son kopo ladan li osi, en. Akoz li osi i lwe en bout laba avek zot. Savedir sa 60 milyon, mon bann frer ek mon bann ser, oli kamera, mon le get zot dan zot lizye. Mon bann frer ek mon bann ser, sa 60 milyon, laba, sa 60 milyon mon bann frer ek mon bann ser, se zot ki pe peye. Se zot malere ki pe peye sa keksoz. E fodre i arete. Akoz sa shopping experience i pou fer nou mizer. Konsekans se ki ler STC i met son pri o, STC i met son pri o, lezot marsan, zot pa pli bet ki personn zot. Zot kal zis par anba. I apel benchmarking sa. Menm si zot kapab fer zoli profi la anba, si zot ti pe vann en keksoz 4 roupi, zot war kot 6 roupi kot STC, zot met 5.50. Sa i apel benchmark. Sa i en pratik ki nou konnen. Pli sa enn, sa pri referans i o, lezot pou swiv. E la, mwan mon anvi dir zot, aret de keksoz, zis koup gaspiyaz. Annou seye. Annou seye. Mon pa pe dir ferm, mon pa'n zanmen dir, e ni Msye Ramkalawan ni personn, nou pa'n dir ferm STC nou. Nou dir ferm sa hypermarket, fer de keksoz. Koup sa depans, fer prodwi de baz, vann li a en pri wholesale, be GSC, Global Supply pa i vann li. Dimoun pa i pran transpor, pa i pran pirat ki al laba i al rode. I al rode, be STC pa kapab fer sa li osi. Si Msye Faure son gouvernman pa kapab delivre lo la, en senp keksoz, nou LDS, nou pou fer li. E wi, si i annan en sel keksoz ki nou pou fer e ki nou pou reisi ler nou pou ariv o pouvwar, se fer desann sa pri lavi dan Sesel, akoz nou konnen mannyer pou fer li. Nou dan LDS, travay i bokou parey mon'n dir, e mon remersiman i pou tou dimoun ki'n ede. Mersi pou mon bann koleg ki pe asiste mwan. Mersi pou ladministrasyon distrik ki pe fer zot bout. Mersi bann lazans gouvernman ki pe bouze, akoz i annan ki pe bouze. E mon felisit zot. I annan CEO ki ti krwar i pou zis asiz dan biro e pran gro saler. Ziska ler mwan mon'n bezwen antre defons sa laport, e la prezan CEO pe asiz kot li. Onorab Gill, mon lo menm laliny ki ou mwan. Se mwan mon pa zis koze mwan. Mon desann, mon ale, mon pous sa laport, mon ouver laport e mon dir zot, si zot pa sanze, zot pou asiz kot zot. E i annan ki pe asiz kot zot la. Ok? Finalman, mon remersiman, Mr Speaker, i al pour tou mon bann koleg, me pli partikilyerman i al pour nou dirizan dan Lasanble. Leader Lopozisyon, Msye Ramkalawan, ki mon remersye li pour son leadership dan sa lannen, pour son kouraz e pour son devosyon pour Sesel. Gran mersi dan sa fernwar ki nou pe traverse, omwen i annan en lalimyer. Omwen i annan en lalimyer ki lepep Seselwa i kapab war, en lalimyer ki pou gid nou pou sorti dan sa tinel. Ansanm mon konnen nou pou reisi e ansanm mon konnen nou pa pou zanmen les tonbe. Mersi.